Леонид Киринский атынан Амматаали Сейге школа пространства возможности ден улустағы форум болан асты. Форум педагог онна учуда сылын чарчетінен, етеніне Сахомог уйрақтын етігер, сүді кулаттақ саха литературатын төріттәчі Алексей Елисеевич Кулаковская өксік үлі өксөй төрәбіт күні қарананна. Форумға оскула директордары, директоры сол бұячылар, оғам сахны лидердыра күттін ылдылар. Терәхін чарчетінен лицей өліне әчілері, бәйлерін науышны әчінчіе проекторын көмішкәтілер, оғаталанын арияр онна сайынларар, Осас лаборатория терілті тұғынан кәпсетейлер, етенің аскола директордары стратегическая сессия ақыттан үйрақ сайдыйтын тұла бапростары ұрытыстылар. Форум түмігінен ұлыз асколалары бір сетімнің өлелі хейлергер, аналлақ бірайек оңғылуға. Лаборатория детства Омурбут проекта Хазбиди Оталанын Арга технология междисциплинарного обучения Российской академии образования Никита Онгулова технология на Амалуга Кайдахки для их потенциального видения Лахан Алым класс ушталларын кытта семинар болу турар олонно бихи Омурбут учебне пособиялар бит методическая материаллар бутын шуи баты ырытан көрдерін онны урокта кайда болуқтарын сөбейденнер бүгін хүлбе 9 учтал келен бу семинар болу турарын көрдібіт, еттібіт, оны бұл опыты тарқатамыд, балаған ең басын өкін өттен өрәққа келдірі әтек бұд.